For di den oranan trempan di mardugá, Kòrsou a eksperensiá un blackout. Mesora a haña informashon di esaki atraves di Agualectra su medianan sosial. Oranan tabata pasa i no a logra solushoná e problema kompleto i esei a trese kuné ku loke ta trata skolnan. Minister Van Heydoorn a disidí despues di evaluashon pa no habri skolnan awe djarason 28 di ougùstùs. Esei ta mirando e situashon koriente ku no tabata stabil ainda. Minister di BPD, Kimberly Lewientai, a saka un komunikado ku sigur parti mainta organisashonnan gubernamental ta será. Mas di un ora di tardi a bolbe saka un komunikado ku ta bisa ku e organisashonnan ku ta disponé di un generator lo keda traha i tambe duna servisio na komunidat. Por lo pronto e otro servisionan ku sí no tin generator lo keda será te próksimo aviso. Pa loke ta trata sitanan na Kranshi ku tabata planiá pa awe, esta 27 di ougùstùs, esakinan lo tuma lugá djasabra, 30 di ougùstùs 2025 na e mesun orario. No a keda te ei, ya ku e problema ku a surgi a afektá CMC tambe i nan mester a ahustá algun kos i nan tambe a saka nan un komunikado bisando ku tur poliklínika lo sera despues di diesosor di mèrdia. Lo traha un sita nobo pa esnan ku a keda kanselá. Departamento di emergensia a keda abrí i a sigui disponibel pa kasonan di emergensia. Departamento di Kuido di Enfermeria tambe a sigui normal. Pa mantené e kambernan fresku lo switch e aire kondishoná entre algun departamento, loke por kousa un fluktuashon chikí den temperatura. Ta sigui monitoreá garantisá ku pashèntnan ta komfortabel. Operashonnan, Tur operashon programá lo sigui manera planifiká. Esun ku tin kambio lo wòrdu informá direktamente. Esei ta loke ta trata CMC pasando pa e otro hospital kual ta Advent Ziekenhuis. Nan tambe a saka nan komunikado en konekshon ku e situashon di koriente. Tur sita poliklíniko na Advent Hospital a kontinuá normal. Tur operashon sí lo keda kanselá te próksimo aviso. Nan no tabatin operashon riba e dia di awe, esei ta Advent Ziekenhuis. Meskos tambe algun botika tambe a keda será. Señor esnan sigur den sentro di siudat nos a tuma nota será tambe pakusnan, varios pakus no abri nan porta awe anke tabatin barku krusero nan no por a probechá di esei. Esei den breve tur instansianan vital riba nos isla kon nan a ahustá nan dia pa awe. Tur hende tin keda pendiente, prinsipal esnan ku tin sita pa wak ki dia esaki ta sigui. Esei ta un kompilashon di informashon pa bo tambe ta na altura kon tur kos a kana i kiko tur tin ku hasi. Jomar Schoof pa Tele Curaçao Multimedia.